Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól, murubbi ól, beggún gom asó né? Alhamdulillah, añíyo gom así. Aijja de asé Amerika adde Israelor hóbor beca beci hóraf hóbor. Tóile Amerikar mazé de asé fura pablik ókkol neeliyóre de asé Donald Trump ore no saiyén hoói de asé hórtal gorér, no king en hoói de asé hórtal gorér. Héndilla Israelor mazé yó Netanyahu ulda hélaf ókkol mani de asé hórtal ókkol gorér. Beca beci maramari, ikká dikká maramari beci soler. Bec hissá bái ende sual gorédde, biyaramor babute tolla añí toratori uggúa de asé video loi aiyír. Toi onora thaine thuine buzí liba diriya. Tóile biyaram yián óilde de asé jondis biyaram. Ibáre medical bácar mazé hepatitis hoó. Tóile ibáre fatty liver ó hoó. Tóile ibáre tin bák goré dé eçé biyaram yiánoré hepatitis A, B, C. Zodi ki jondis or mazé táke dé óile, tóile thík asé. Zodi ki jondis biyaram óiyoré gom no goró, thiañ no accíl deri. Ar thiañ táile házar no báñgi dé, etolla de asé deri ói giyé deri. Házar lak báñga no za dé. Tóile ibá hala jondis or mazé fali zagói dé. Te hala jondisor zetarattún óiye hítara kiyé dabai gorí farer, kiyá dabai de beci monga. Toi kiyé gorí no farer. Te hétolla hala jondis no óite keén goillé biyaram ibattú basi faijjum de, añára biyaram yiánor keén gorí siniyum? Hom thiañ mazé keén gorí biyaram yiánor thík goijjum? E hotá gínoré añí onorár montún buzái diyum. Táke onoráttu buzíte de biyaramottú basa óile hom thaimot mazé thík gorá onoráttu asán óibolla buli. Accá, tóile hepatitis biyaram ibá óde ki? Eén hoódde tákile añárar asán hotár mazé fatty liver, fatty mane sorof, liver mane hoilla. Hoillar mazé sorof zomi zagói de. Hoillat mazé sorof zomi zonor fúañti fúañti hoilla fúli zagói. Hoillat mazé hodún sel asé, sel híine ham gorí no fare. Ham hom gorá homi zagói deri. Tóile zettót mazé añárar gar bútoror uggúa sóñço mikká part, zibár nam gall bladder, íbaye himoglobin bana. Toi himoglobin bana bec ói gile goi, hoillar sele ham gorá homi zargói de tákile, aga gura holoidda biyaram bari zagói deri. Añárar gar bútore lou ho dhoilla asé? Rohingya koum sai, hosa ho dhoilla asé? Tin dhoilla. Uggúa lal lou, uggúa dóla lou, uggúa holoidda lou. Tin dhoilla lou asé. Tóile ehón hobo de ki, ó, nuwa nuwa fol hontú aiccé, lou mane abar lou tin dhoilla asé niki? Beggún lal deké rongor de. Kintu ítarar suk íine no dekíle añára dekír. Añárattú hala cosma lagai de tolla. Toi zetará dhaktor ókkol asé, ítara siníbo de, tuáñra siníba né? Uggúa asán hotá diri. Hái, za óibo. Toi hepatitis biyaram ibá óile alamot ókkol keén gorí faiyum? Eén hoódde tákile feñth hoóñraibo, sina bic óibo, suge añcco añcco maribó, suk holoidda óibo, búk no lagibó, gar ze honó hissát fúla ait fare, hás gorí théngot bicí ait fare. Yar baade faihánar rong hala óibo, hoó goríle lou yó ait fare. Honó beggúnottú aibó de no, kissú kissúttu héndilla aibar asé. Hétolla añárattún de asé biyaram ibá, ibáttún basa foribó. Ar kissú kissú báiyaindóttu gaa uñta diyó dehá za. Tóile biyaram ibáre de asé beci issá maincé, maincóttun foila cúrut mazé alamot óite ki goré? Gaa dhúlaibó, búk no lagibó, háñçile bicí háñçile bol foribó, essá ziraiyé na, essá ziraibó, boiyé deri, boile essát boile hoóde, ar boitó mone no hoór, ekká neçibó, meén hotá óilde neçile cánti fade. Manúic ibá neçile cánti. Tóile eçé aññí de asé onorálla círaf diya, háñtto añctho círaf di. Círaf iín de asé onorá zibá fo híba loiba diri. Círaf iínor nam óiye de Silaibon círaf, Libu círaf, Hipegron círaf, Silaihep círaf, Hepemiz círaf, Lifmain círaf, Hipezim círaf, Lif 52 círaf. Iín háibo de Gat made, hoillat made fúla aiccé dé híinolla, búk lagibólla, ar himoglobinoré maintain rakíbolla iín háibo dé. Tóile iín hái nofaribó dé hontará? Zetaráttu baiccá gat asé, hámilala maiyafuain dé hái nofaribó. Yárbaade zetaráttu hoilla bicí hóraf ói giyói, haçiyoré ar zonoré dibarottú, ar zonottú faldaibarottú ói giyói, héndilla maincé hái nofaribó. Tóile iín háile ki óibo hoilé? Side effect ekká hoóidi. Óito fare hoó goráni aibó, óito fare matá gúraibó, thándi hañcáni óit fare. Beggúnottú noó, iín cótkara ek zonottú noó dé. Héndilla bicí ocánti ónor har surotot made onorá noháiba diri, hána bon gorí diba. Yárbaade zetará gorif asé, hítara ki goríbo? Táke añáre eçé sual gorá noforibó neri. Tinnúa elasi loibó, sóuwa long loibó, iínoré horaiyat made hólat di mormoijja gorí baçi ficí baade modú diyoré mari, oñle bórai bórai mozar sáte háibo. Yárbaade nim fata fódde óile tinnúa nim fataré ekbarot made sabaibó. Yárbaade zai areggúa sistem ki sai? Iín de asé dine duibar ek mac foijjonto háa foribó né, saiyé dudin háiye gom no, ranna háiye iman no. Yárbaade jondis ók, hala jondis ók, feti libar ók, héndilla iínoré hótom goríbolla iín. Arekkán sistem óilde 8 góntattún 10 gónta uwaiccá tákon. Eçé hái faribó dé kiyán hoilé, anda ar hoilla, gorur hoilla, kurár hoilla, zeto dhoilla hoilla zat asé, iín háibo. Baade horola, mas, háñcor gusso, fiañs, roun, ar de asé ekkána gaat made roidor gorom bazaibó, homot made adá gónta foijjonto. Yárbaade aró oinno sistem ki asé en hoódde ói tákile, ek galas fanir made duwá sefgular samoré dibou, 2 camic lemur roc dibou, 2 camic modú dibou, tinnúa olóti dibou, sairgúa gulmoris, 1 camic hóloidor guri. Iínoré gorom fanir made di hízai, ek goloc faní loi gorom diyé dé tákile, adá goloc ódde tákile, hétukkunor made iín thánda gorí háibo. Iín feti libaror dabai. Faródde tákile omega 3 folic acid háiba diri. Jazakallah khair. Bála lagedde óile, onora zeén niki dilor sáte, muhábbotor sáte añár bidiyore sór, héndilla Ruáingalla than tákedde óile, Ruáingar hañsé, fottí uggúa Ruáingar hañsé foóñsa diba diri. Jazakallah khair.